Good afternoon, guys. Hone henjan ago? Aja gorong gom ago. Ar amiyo gom agi. Ama goranot olode dibe bangal agonne. Ei se bangalunnoi olode mor hissu mane hebar sujug nei. Mane mone holeyo dabi di nw parong, mone hole maleyo mane hissu hoi nw parong. Sidikken mor oye. Ei bangalunno jidu jedo sat mor jala. Ei dibe bangalun. Te ecche mui ranongotte olode suri maj dinei olode bigun aro olode alu, guri guri alu, nuo alu nigillonne. Suri maj dinei bigun alu. Te sidol do haje heno, mane heno pangor. He pang, mane olode sidole ar tele olode egottor gurile olode sekke hana. Ene batte olode sidol dedon mane heno pangor. Hele mali jaguluk. Te senotte olode ecche olode suri maj dinei olode iye ranongotte ai de, alu lo bigun. Te jarale ottot je mondo noi edokken guri hade, je sot pang oi otte otte mane sidolle do rujede. Te aro ama siyot olode ekko Nepali mile thai, te tara do Nepali une do hono sidol no an, tarayo bana tel de nede hanne ai de. Te talloyo ek jaguluk mor, hono baj pai nai, baj pele male ado adekke aro no ebo, no ele male mor olode jala oi. Mo pobore subida oye manuj no tan. Te mo pobore subida oye ai te de. Tare olode tenga dinei de olode bana redot gum janan. Te tare bana redot gum jele male tenga donge ai. Te te judi no eje, esenotte aro se side loyo aro no hang. Te ei dibe bangal bolte olode sigun olode mon ekko loi mo pobo, ei dibe bangal olode no hanne. Ei se dibe bangalore na hono dabi di parong, na hiju ene ho parong. Te hissu guribar nei, je hem hono rokom gurinei. Te tomar loi hoda hode hode mo donano sara olo. Thik age, bekkune gome thakko, dole thakko, suge thakko. Mo video bo iyot thum gullung.